Nambat 67, khut nei lo Indiang. Accident na hangin khut langkhat kitanin zato a tung papi khat om hi. Zato than nih hi-in a tung khan panin a nuai a etsuk leh pasal khat a khut nih om lo hi. Tua bangpi mahin lamin zuan ziahziah mawk hi. Awi, hih pa a khut nih om lo hi napi lungdamin diang ziahziah zo. Kei lah khut kim khe kimin ka zi ka ta vak zo lo a, ka khut langkhat kitanin lungneu in ka om hang, hih pa in bang lungnopna nei hiam? Ka neih loh khat nei hi ding hi ci-in a va dot leh ka nungthak lua hi, hong khuasak ding om loin a diang ziahziah ka hi hi ci-in gen hi. I muhna ah hiate noptuak si e, hampha si e i cih mi tampi a om hangin amaute in zong amau khomin thuak khom haksatna mah na nei ciat uh hi. Nambat 68, tawsuih khat. Lawmta ki-it mahmah phoih khat om hi. A lawmte music siam vive hi uh hi. Amah zong ka lawmte music tum thei vive ahih ciang mi zong la sasa buang aiteh ci-in pawi khat ah hanciam takin la khat hong sak sawm hi. Pawi hong tung ta in ama lasak ding hun hong hi ta a, a lawmten zong music hong tum ziahziah in, in thu tumtum ta leh a pat hun ding theithei mahmah nawn lo a, a tawpna teh guitar tumpa heh pan ve ci-in a tawsui, aman zong tawsuih khat tawh la pan pah. Ei hih loh, ei hih loh peuhpeuh a baih ding, a awl ding kisa kha zel hi. Ahi zongin va kisin taktak ding hi leng i muhna tawh kibang loin na baih tuan lo hi. Nambat 69, sipa ve siamah. Sangkah cil naupang khat a siama nu in min a sap ciangin a lawmte in shiba de siama a cih uh pen a mantel mel lo hi. A lawmte lah a dot ding a maizum ahih cianga aman zong ama min a kisap ciangin ama zak danin hong hici dawn hi. Sipa ve siamah ci hi. I theih lohna khat, i theih lohna khat dong ngam loin a thei bangin i om leulauna pen a maizum huai luat dinmun ahi hi. Nambat 70, nga o thoh ciah de. Khualam panin Yangon a pai pasal no khat khuasungah laika tawh hong vak hi. Muhnop hau ahih manin a khua dakdak le a lukhu kiasuah hi. Amah zong a Kawlpau theih sunsun hong paukhia hi. Ka sia di ka ba mi ci bawma nga o thoh ciah de a cih leh mawtaw hawlpa in khawlsak pah lian bilbel hi. Na khat peuhpeuh maizum ngaihsun loin i hih theihna zahzah zangkhia sungkhia leng hong lemlem lel tampi om thei hi. India sangkah cil pasal khat sangkhak sungin ciah loin sum thalawhin na sem hi. A nasepna ah tui duh lua ahih manin a kala pau lah thei lo hi. Aman zong a Mangpau meaning theih gawmin kei tui duh a ci nuam pen I water a cih leh na telsiam lel uh hi. Nambat 71, pia ve, pia ve, zu a kham den papi khat in a muh peuhpeuh tung sum ngen hi. Ni khat, nitak khat zu khampi in a vak leh meikhuam khat phukha in pia ve, pia ve ci kha lai hi. Zu dawndawnte in maizumna nei lo uh a, a mel theih peuhpeuhte tung sum ngen ding kihta lo uh hi. Sum nget ding kihta lo uh hi. Nambat 72, i nungthak lua. Mopawi ah siapa in note gel nih hi nawn loin khat na hi ta uh hi ci-in sermon hi. Tua leh mohtalpa a nung hong thak dihdih hi. Ka nungthak lua a cih ding lah siapa in nih hi nawn lo khat hi ta ci ahih manin aman zong monu kiangah i nungthak lua hong khuat in ci-in siapa sermon zang pah hi. Nambat 73, ABC. Mizo naupang khat ABC Z dong simsak hi. Al pen theithei lo ahih manin ak tawh ciamtehsak hi. ABC a pat pan simsak kik a, al ciang sim thei ta hi. alciang sim thei ta hi. A banah bang hi ding, siamanu in al khit ciang in bang a le na upmawh khat peuhpeuh gen sin aw le ci-in gensak kik hi. Naupang in zong hong ngaihsun a, al pen ak tawh kiciamteh ci leng ak khit ciangin vok hi ding hi cih ngaihsun ahih manin vok ci-in dawng hi. Nambat 74, Zopau le Kawlpau. Zote khat in amau pau le Kawlpau gawmin sai khatah van dawp hi. Papi khat in sai na ngak hi. Aman zong hih bangzah man a ci nuam pen tami belauh le a cih leh sai neipa in na tanu bangzah sa a cisa ahih manin heh lua mahmah in a khedap tawh denggiap hi. Tami a cih ciang hih a cihna nupi pawlkhat in zong hihte belauh le ci-in va dawp thei gawp lel uh hi. Nambat 75, Topa a nuamna. Thuhilhna khat in, thuhilhpa khat in a thuhilh kawmin a lu khuatkhuat hi. Jesu in singlamteh tungah kikhai-in a gim a thuakna teng a gengen laitakin a lu a khuatkhuatna panin miksi khat kiasuk a, a khut tawh meklumin a nuamna cikha vat hi. A thugen laitak ahih manin Jesu a nuamna a cisuak hiau hi. I thugen khat lunglut takin i gen kei a, thudang ngaihsun kawm, mundang en kawmkawm peuhin thu i gen ciangin mite in tha ngah loin i lungsim ah a om loh lam hong tel lua thei uh hi. Nambat 76, Nawituam. Papi khat khuasungah a vakna ah a zi in nawituam lei dingin vaikhak hi. Aman zong a zi nawituam nambat lah thei lo ahih manin nawituamte a banbanin a khut tawh hum ngekngekin a zi nawicia pha a, a upmawh khat la-in ciah hi. A nambat tawh a lei sangin kituak zaw bilbel ci hi. Nambat 77, Hong pai kik un. Tapa khat a nei nupi, nupa kop khat kitawng uh hi. Kinaktot lua ahih manun a tapa uh kituhin zum kitun uh hi. Thukhenpa in ta nih va nei phot unla, tua khitteh hong pai kik unla, na ta uh i hawm ding hi, ci-in sawl hi. Bang hun ciang tua nupate a pai kik zen tam? Ki-itna a om kik loin ta neih kik ding a baih diam aw? Nambat 76, Nang guah zusak ding maw leh? Sangkah nuam lo naupang khat a bawda sang panin hong ciah sim hi. Inn hong tun ciangin a nu in, bang dian nang hong ciah, sang kikhak maw a cih leh, sang naupangpa in guah zuzu a, tua hang hi e nu aw, tua ai leh nang guah theusak ding, nang guah theusak dinga hong ciah maw leh, a nu zong na hai dek suai lo. Nambat 78, Amau lungsim zia le ahihna zia. Sabuai tung khatah zuthawl lang kikoih hi. Mi thum in a muhzia a lungsim uh pulakkhia uh hi. Khatna, a pai masa mipa in sabuai tungah zuthawl lang bek om lai hi ci-in mu hi. Zu dawn khat hi ding hi. Nihna, hong pai nihna pen in sabuai tungah zu thawl langtak om lai hi ci-in mu hi. Zu uk khol lo khat hi ding hi. Thumna, hong pai thumna leuleu in sabuai tunga zu thawl pen a bei khit ciangin kei a hai hong kisilsak ding hi ci-in mu ahih manin paisan hi. A thadah simmawh lo khat hi ding hi. Mihingte i kampau in hih nu hih pa a bang ci mi cih hong lak hong kilangsak hi. Nambat 77, Company nasem siauhna. Company khatah hih bangin nasep siauhna neisakin dotna bawl uh hi. A dotna uh pen hih a nuai-a bang ahi hi. Na nuntakna na sih nading panin hong honkhia siavuan khat om hi. Nang hong khansuahin hong makaih na nu om hi. Na lawmngaih amah tawh kiteng kei lecin nuntakna ngawn ut nawn lo zah dongin na it mahmah khat om hi. Ni khat nang khua sungah mawtaw tawh va vak hi. Na mawtaw tungah nang le mi khat bek kitu thei ci ni. Khua sung na vak laitakin mei hong kai-in mei hong kai-in huih hong nungin guah hong zut ziahziah hi. Lampi ah na sih nading panin hong honkhia ngei, siavuanpa, hih cia na tun nading a hong khansuah na nu, na lawmngaihnu, tua teng thum om hi. Tua teng lakah kua na tuangsak ding hiam? Mawtaw sungah mi nih bek kita hi. Tua bang dinmun a tuak hi lecin kua na mawtaw sungah tuangsak ding cih dotna ahi hi. Khatpa in ka lawmngaihnu tuangsak ning in, ka nu le siavuanpa nusia ning ci. Tuapa in company nasep ngah loin ong lo hi. A nihna pasal khat in ka nu ka tuangsak dinga, ka it mahmah ka lawmngaihnu ka nusia mai ding hi ci hi. Lawmngaihnu nusia ngam taktak mah ding maw le? Tuapa in zong nasep ngah tuan lo hi. A thumna pasalpa in ka mawtaw sungah ka sih nading pan hong honkhia siavuanpa mawtaw ka hawlsak dinga, ka nu a gei-ah tuangsakin kei le ka lawmngaihnu khe tawh ka ciahkhawm ding uh hi, a cih leh tuapa in a nasep siauh ngah lian hi. Nambat 78, laisimzia. Laisimzia tawmkhat i gen nuam hi. Laibu khat i sim ma-in i ngaihsut ding om hi. Gentehna in kei bang Gualnam beh ka hi hi. Gualnam laibu na sim ciangin Gualnamte hoihna mah kigen ding hi cih na lungsimah na koih masak ding kisam hi. A dang behte zong tua bang tek mah hi pah lel hi. Mi khat i tangthu a laibu na sim ciangin ama hoihna, ama thu mah hong kitam at pen ding hi. Pawlpi tangthu ahih leh amau tangthu a hoih pen bangin hong gen ding hi pah lel hi. Tua tangthu i simna ah ei lungsim tawh kituak lo a om leh amau ngaihsutna, amau muhzia hi i cih theih ding thupi hi. Pawlkhat in tangnial thei lai zang hi. Lai Siangtho in hong gen bel ei ngaihsut tawh a kituak kei leh Lai Siangtho gen i zuih kul bek in cin. Tua lo a dang leitung laibute pen amau atna sung panin ei hoihsak, i thangah i lak theih ding thupi a, nang na ngaihsutna tawh kituak lote pum thalnial ding hi khin lo hi. Amau muhna hi na cih theih leh na tawldam ding hi. Maan i kizaih ciangin amah i maan i et kik, i en kik a, midangte i et ma-in eima i ki-en masa pen hi. Laibu ahih leh a kaikhawm pen in ama thu, ama zia mah hong tamhel ding cih pen muhsa in i koih theih ding hoih hi. Mihing nih i om leh lungsim nih, ngaihsutna nih a om mah bangin muhzia a omte neu muhsak loin telsiamin thupi ei i cih theih ding thupi hi.